Si rechinas los dientes, tienes bruxismo y eso es muy peligroso. Hola a todos, con ustedes su querido doctor Raúl. Saludos a todos. Espero que estén conmigo. Su querido doctor Raúl les hablará hoy sobre el bruxismo, el rechinamiento incontrolable de los dientes. ¿Qué es y cuáles son sus síntomas? ¿Qué tipos y causas existen? ¿Cuán peligroso es para los dientes? ¿Cómo saber si lo tienes? ¿Cómo se trata? El bruxismo es el rechinamiento involuntario de los dientes. El bruxismo es el apretamiento involuntario de los maxilares provocado por la contracción espontánea de tus propios músculos masticatorios. Es decir, déjame explicarte si es complicado, tus propios músculos masticatorios. Independientemente de usted y sin su control, sus dientes pueden apretarse y ejercer una presión colosal sobre ellos, simplemente aplastándolos como si estuvieran bajo una prensa. Y así, los síntomas del bruxismo son dolores de cabeza, mareos, insomnio por la mañana, sequedad en la boca, mordedura de labios y mejillas, y dolores de oído. ¿Y sabes por qué esto preocupa a los dentistas? Debido al bruxismo, tus dientes pueden desmoronarse. Imagina que el esmalte se desgasta y lo más importante, la cerámica se desgasta. Es decir, te has puesto prótesis, has puesto coronas, carillas, pero si tienes bruxismo, imagina que literalmente en un mes todo puede convertirse en polvo. Bueno, un poco más largo, pero no solo las coronas pueden desmoronarse, sino también los empastes, los propios dientes se desgastan, es decir, visualmente se vuelven más cortos. Esto sucede debido a la fuerte presión de los dientes, ya que los músculos masticatorios son los más fuertes en el cuerpo y en el momento de apretar se ejerce una presión colosal sobre tus dientes. Hay dos clases de bruxismo. Hay bruxismo nocturno y diurno. El bruxismo nocturno es cuando aprietas los dientes involuntariamente por la noche. Probablemente la persona que duerme a tu lado lo notará. Es imposible no notarlo. El bruxismo diurno ocurre cuando, por ejemplo, en situaciones de estrés, aprietas los dientes sin darte cuenta. Empiezas a apretar fuertemente tus mandíbulas y, una vez más, a poner presión constante en tus dientes. ¿Qué podría ser la causa del bruxismo? Vamos a averiguarlo. Alguna patología podría ser la causa de este apretón. Es decir, un mal alineamiento de los dientes como resultado de un incorrecto desgaste de los dientes puede ser una patología de la mordida. Mesial, distal, recto, abierto. En resumen, hay muchas patologías de mordida y una de las causas del bruxismo puede ser una mordida incorrecta. Con una mordida incorrecta, tus dientes no se alinean correctamente y la distribución de la presión es desigual, lo que puede resultar en hipertensión de uno de los músculos masticatorios o incluso en un trastorno del sistema nervioso. Todos deberíamos relajarnos, últimamente todos estamos con los nervios de punta. Es muy inestable y hay una razón para ello. Te entiendo, pero debes controlarte. No es el momento de volcar el bote debido a la psicología, la neurología y todas estas experiencias de estrés que vivimos contigo todos los días. Y más aún, encendiendo el primer canal, ya basta. Maldita sea, cálmate normalmente. ¿Qué? Empiezas, entiendes, eso es todo, te encierran o no. No, ¿y qué? ¿No es una situación nerviosa? Objetivamente, ¿quién tiene certeza sobre el futuro? ¿Quién confía en las elecciones del 24 de diciembre? En general, debido a todas estas tensiones, tenemos el mismo bruxismo diurno incontrolable y autoinducido, y como resultado obtenemos el mismo bruxismo diurno. Podemos acortar esto, continuemos. Tercero, todas estas son tus patologías de otorrinolaringología. Sí, eso también puede pasar. Por ejemplo, adenoides, curvatura y pólipos, rinitis crónica, alergia. Todo esto resulta como consecuencia en la congestión nasal, dificultad para respirar. Y como resultado te resulta difícil dormir y el insomnio lleva al bruxismo. ¿Qué relación tienen los dentistas con este tema, doctor Raúl? Estás hablando de neurología y psicología. Ahora también abordamos problemas psicológicos en odontología. No, estoy bromeando, por supuesto, pero aquí está el punto. Cuando aprietas los dientes, les estás poniendo una presión que no están diseñados para soportar.
Sin darte cuenta, poco a poco, como ya mencioné, se desgasta la parte coronal, es decir, visualmente tus dientes se vuelven más cortos y físicamente más pequeños. Surgen microgrietas y fisuras. Las superficies masticatorias se dañan por los bordes afilados, lo que requiere cambiar los empastes con más frecuencia y realizar procedimientos costosos y complicados como restauración dental con ortopedia, carillas y coronas. Reconozcamos que el bruxismo es un problema significativo que cualquiera puede enfrentar. Y al mismo tiempo simplemente no prestar atención a esto. Así que es necesario tratar el bruxismo. Veamos cómo detectar el rechinar de dientes, además de preguntar a tu compañero de cama. Los pacientes suelen quejarse y experimentar una sensación de incomodidad en la región de la articulación temporomandibular. Y algunos de ellos experimentan una sensación de incomodidad en la región de la articulación temporomandibular. Pero al acudir al dentista, lo primero que hará el dentista, por supuesto, será diagnosticarte y realizar varios tipos de exámenes. Primero te harán estudios radiológicos, como tomografías computarizadas y resonancias magnéticas de la articulación temporomandibular. El examen te dará una idea de qué tratamiento necesitas. También se pueden usar protectores bucales para el bruxismo. Estos son protectores especiales que dejan marcas, con las que determinamos de qué lado hay más sobrecarga y cuán fuerte es en general la presión y si tienes bruxismo. Después de todo, las marcas en este protector son evidentes inmediatamente después del primer uso. Por supuesto, cada dentista primero preguntará sobre su historial neurológico. ¿Experimentas estrés? ¿Cuánto lo soportas? Y luego se realizará una investigación y diagnóstico directos. Hemos llegado a lo más importante. ¿Cómo se trata el bruxismo? ¿Es difícil? Los especialistas tratan el estado psicológico con medicamentos como sedantes, antidepresivos y otros fármacos relacionados desde una perspectiva farmacológica. Bueno, no es un dentista quien te lo receta, pero él te guiará suavemente hacia este camino. También se realiza un entrenamiento obligatorio para los músculos masticatorios. Esto se hace con la ayuda de tapas especiales que alivian la tensión en tu mandíbula. No te permiten apretar y poner presión en tus dientes para desgastarlos. Tapas de descarga. Además, existe una tecnología donde los dentistas enviamos a los cosmetólogos a hacer inyecciones de botulotoxina o botox en los músculos masticatorios. Así se debilitan los músculos masticatorios y se reduce la hipertensión. Pero hay que entender que la botulotoxina es un fenómeno temporal y que después de 6 meses simplemente desaparecerá de tu organismo y tendrás que hacer otra inyección. Es decir, esto no es un tratamiento, sino una prevención del bruxismo. Las férulas de descarga pueden ser de absolutamente diferentes espesores y volúmenes. Gracias a que actúan como aislantes entre los dientes, no permiten el desarrollo de estos procesos que conducen al desgaste del esmalte. En otras palabras, funcionan como bloqueadores que aíslan los dientes y cuando aprietas, tus dientes están seguros en la férula. Sin embargo, esto no es un tratamiento, sino una prevención del bruxismo. Si hablamos de tratamiento, lo más probable es que primero se necesite alguna intervención ortodóntica, es decir, tratamiento con sistemas de brackets o con alineadores para corregir la mordida, o tratamiento con ortopedia, corrección con ortopedia, cuando se colocan carillas o coronas en una posición específica, en una mordida específica para reducir la hipertonicidad de los músculos masticatorios. En otras palabras, el tratamiento implica ya sea ortodoncia, ortopedia, brackets, carillas y coronas. Por supuesto, cada caso es individual y decir específicamente que se trata solo de esta manera es incorrecto y sería, por decirlo suavemente, poco profesional de mi parte. Por lo tanto, si padeces de esto, acude al dentista, realiza un diagnóstico, identifica las causas y combate este mal. De lo contrario, para los 60 años te quedarás sin dientes. O estarán desgastados, sensibles, sin nada con que masticar. En resumen, esto es triste, corre. Vamos a resumir. El bruxismo es una enfermedad que no se cura rápidamente y lamentablemente no es fácil. Requiere un diagnóstico meticuloso para identificar la causa y un tratamiento aún más meticuloso. Pero sin duda lo más importante es que no se puede ignorar el bruxismo. Necesitan abordarlo lo antes posible para no terminar simplemente sin dientes. Si hay algo más que quieran saber, escriban en los comentarios, denle me gusta. Y por supuesto, hasta el próximo episodio.